Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, 2022 hk'aw October ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 10, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 11 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. India mvuhˇmiˬ Bombay venˇ ve venˇ awˬ jaˇ hpawˇ chaw haˍ chaw behˍ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ e awˬ hk'a leh, iˉ kaˆ bawˇ teˇ hpaˍ shu baˬ taˍ ve mawˇ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ recycle teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ g'a tuˬ, hawˇ kuiˬ lo mawˇ g'awˆ hawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ geh lo yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awehꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ chi liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ, sho yanˬ lo liꞈ henˇ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ chi liꞈ henˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa e maˇ teh laˇ ve pa taw, liꞈ henˇ tuˬ te maˇ g'a. Teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ pa geh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, co yehˬ lo liꞈ henˇ ve liꞈ k'oˆ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ ve liꞈ k'oˆ awˬ piˍ teˇ hpaˍ a ciˉ vuiˬ laˇ le. Teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ taˇ ve liꞈ k'oˆ ve awˬ piˍ a ciˉ vuiˬ laˇ, ngaˬ g'aw henˇ-a k'oˆ ve. Oˇ ve vuiˬ tuˬ taˇ k'oˆ, caˇ tuˬ nehˉ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ nehˉ maˇ lawꞈ ve nawˬ liꞈ k'oˆ ve k'awꞈ vuiˬ leh htawnˍ ma te-oˬ. Liꞈ kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ, liꞈ taˇ henˇ k'oˆ ve pa taw, maˇ vuiˬ piˇ. Yaˇ paˍ chi liꞈ henˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ bawˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, mawˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ ca g'awˆ ca g'awˆ-a leh ca hawˇ-a leh, hpu ehˉ ciˉ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˆ haw kuiˬ lo, liꞈ co yehˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ heˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ heˆ ve teˇ nyi shehˆ taˇ ve liꞈ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw yawˇ henˇ jawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ g'aw jawˬ ve yoˬ, bvuhꞈ jawˬ ve yoˬ. Shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hk'awˇ na ca hk'awˇ na leh, yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi hk'e te ponˬ laˬ ve teˇ haˉ htaˇ, aˬ miˍ ceh lehˬ ve awˬ paˇ lo aˬ miˍ ceh lehˬ leh yawˇ liꞈ g'aw chehˇ leh, yawˇ kaꞈ huiˍ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ pa chi ca nyi la leh, oˇ yaˇ chi liꞈ g'aw chehˇ ve law tehꞈ g'a mawˬ htaˇ, beuꞈ jaˇ leh liꞈ taˇ g'aw, liꞈ taˇ henˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'oˆ leh, liꞈ k'oˆ chi ve htaꞈ aˬ miˍ hk'aw baˬ keu leh tuˉ baˬ sheˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nawˬ ngaˬ geh g'a g'aꞈ toˇ ve yoˬ. Ngaˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ kuiˬ g'a laˬ ve, ngaˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ kuiˬ maˇ laˬ k'o, nawˬ e geh iˉ kaˆ bawˇ teˇ hpaˍ g'awˆ kuiˬ nawˬ g'a g'aꞈ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, te maˇ lawˬ. Yawˇ henˇ gaˇ jaˇ kaꞈ te maˇ lawˬ te leh, awˬ pa geh teˇ hkui mui-a hk'awꞈ nawˉ yawˇ oˇ yaꞈ k'aw jaˇ cawˬ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo mui-a leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'e te hawˬ chehˇ ve htaꞈ, liꞈ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hpaˍ k'ai htaˇ g'a mawˬ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te hawˬ ve le. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa ngaˬ e haˍ g'awˇ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ maˇ henˇ tcuh laˇ. Chi pa taw ngaˬ liꞈ k'oˆ awˬ piˍ ca vuiˬ leh g'aw chehˇ ve aꞈ, ngaˬ pa chi awˬ beuꞈ jaˇ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ laˇ pa taw, liꞈ k'oˆ maˇ cawˬ, ngaˬ liꞈ maˇ g'a g'aw maˇ g'a henˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ hk'aˬ nyiˇ taˇ ve hk'a gaˬ g'aw taˍ peuˬ ve le k'oˆ k'o, maˇ chawˇ k'o, mvuhˇ laˇ taˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ hawˉ teˇ hk'ehꞈ, awˬ hawˉ teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ taˇ ve teˇ hk'ehꞈ ve aꞈ, yawˇ chi g'aw henˇ peuˬ law ceˇ. Na nyi piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ taˇ ve liꞈ aꞈ na nyi piˇ-a kaꞈ, yaˇ paˍ chi k'awꞈ g'aw hk'awꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Chi pa taw chi paˇ chi kaꞈ, oˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ cheuˬ ve law, liꞈ maˇ henˇ henˇ ve kaꞈ, cuˇ yaꞈ maˇ henˇ kaꞈ. Chi pa taw nawˬ liꞈ henˇ gaˇ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, henˇ gaˇ k'o, yawˇ chi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o aˬ lehˬ taˇ k'oˆ naˉ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ k'o nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ve ve aꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ cawˇ oˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Maˇ hkawˇ k'o aˬ lehˬ taˇ k'oˆ ve le, awˬ kaˍ ve teˇ le ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ suhˍ taˇ hiˉ taˇ ve aꞈ maˍ paˍ teˇ hk'ehꞈ law ceˇ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ liꞈ henˇ k'o ngaˬ geh henˇ laꞈ k'oˆ leh, yaˇ paˍ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh saˍ laꞈ geh k'ai ve, saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve, teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ henˇ tcuh ve, teˇ nyi le yawˇ hkaoˍmonˇ vuiˬ caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ hpuˇ piˇ ve, hkaoˍmonˇ hpuˇ chi ve htaꞈ yaˇ paˍ chi maˇ caˇ caˇ te leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e k'o, Awˬ pa, ngaˬ iˉ kaˆ bawˇ g'aw haw lehˬ g'a ve hpu k'oˆ leh awˬ pa aꞈ piˇ. Awˬ pa kaꞈ chi hk'e te tiˉ dawˇ leh teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ naˉ, yaˇ liꞈ hk'aw henˇ chehˇ ve maˇ shiˍ. Yaˇ paˍ chi liꞈ henˇ liꞈ henˇ leh hk'aw leh, awˬ kaˍ ji teˇ taw kaꞈ peuˬ, teˇ pawˆ 12 taˇ kaꞈ k'awꞈ henˇ peuˬ mehˍ. 12 taˇ awˬ htaˇ kaꞈ yawˇ a maꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ pa taw, yawˇ chi university g'a k'awꞈ taˆ tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ la ve. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ scholarship kaꞈ k'awꞈ g'a ve, yawˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve, cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ scholarship k'awꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ htoꞈ ma g'a henˇ le k'o, computer university le, computer htaꞈ caˉ daꞈ ve software teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve cuˇ yiˍ hk'aw lo yawˇ g'a henˇ ve. Oˇ kaˬ lo henˇ leh henˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ software teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ. website teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la ve, yawˇ bvuhꞈ tawˆ a ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ve caˇ oˇ shaˍ lonˉ chi company teˇ maˬ htaꞈ ca maˍ piˇ htaˇ, company oˇ ve kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, dollar 50,000 vuiˬ ve ceˇ. 50,000 vuiˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ company chi awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ, a pa hpfuhˇ daꞈ ve piˇ leh, daꞈ jaˇ ve software teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ tuˬ kanˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ oˇ htaˇ yawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, shaˍ shaˍ lonˉ kaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ, Nawˬ ve yaˇ paˍ chi oˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh liꞈ hk'aw henˇ la leh laˬ ve yaꞈ nyi, cuˇ yehˬ lonˉ university awˬ hk'aw lo graduate kaꞈ g'a-oˬ, bawehˇ kaꞈ g'a-oˬ, laꞈ maꞈ kaꞈ g'a-oˬ, kanˉ kaꞈ g'a-oˬ, g'a ve hpu yuˬ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ yehˬ te piˇ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yehˬ te piˇ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ tuˬ maˇ loˍ. Iˉ kaˆ bawˇ teˇ hpaˍ g'awˇ leh haw tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yaˇ paˍ te laˇ ve yehˬ chehˇ leh awˬ yaˇ paˍ caˇ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ ceh chehˇ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ g'aˇ, awˬ pa awˬ e liꞈ maˇ henˇ tcuh, awˬ pa awˬ e ga piˇ ve teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ kaꞈ maˇ g'a htawˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, yawˇ henˇ gaˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ g'a maˇ cuˇ g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh co caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve pa taw, oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ chiˇ baˬ naˆ-e ve hk'e le, ga piˇ paˍ maˍ piˇ paˍ, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ peu piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ga piˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a peu-eˬ ga piˇ ve, ga piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ coˇ caˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ te. Maˇ te pa taw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e ga maˇ g'a, awˬ pa awˬ e teꞈ chiˉ te piˇ maˇ g'a kaꞈ, hpehꞈ gaˇ jaˇ puiˉ gaˇ jaˇ ve pa taw, shu geh kanˉ te ve awˬ ceˬ te ve le, 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ kanˉ te leh 1 naˍ riˍ liꞈ henˇ ve te leh coˇ caˇ leh henˇ jawˬ leh, shiˍ la puiˉ la leh cheuˬ la ve, uiˍ k'ai mvuh k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ ceˇ. Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ puiˉ gaˇ ve, nawˬ shiˍ gaˇ ve, nawˬ g'a gaˇ ve, nawˬ gaˬ-e gaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ pon nawˬ g'a, nawˬ coˇ caˇ ve chi awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, nyi ma taˇ luˬ, taˇ mui tehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ taˇ mui tehꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ. Maˇ g'a g'a ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ hpeˇ dawˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca taw coˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, puiˉ g'awˇ nyiˉ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ g'awˇ nyiˉ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka nehˉ 6 te 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw bawˬ paˍ lehˬ piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Chaw bawˬ paˍ lehˬ hk'aˬ mawˇ bawˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Yawˇ hk'aˬ htaˆ tu la tuˬ ve le. Ngaˬ teˇ hkui jehˇ taˍ shaˍ, ngaˬ laꞈ sheh pehˉ leh teˇ hkui zuhꞈ taˍ shaˍ, yehˬ taˍ shaˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ moˍ lonˉ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw, maˇ coˇ caˇ puiˉ ve chaw, nyi ma i puiˉ ve chaw, hpehꞈ bawˬ puiˉ ve chaw, dawˇ i gaˇ i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, piˇ g'awˇ htaꞈ nyi, maˍ paˍ maˇ cawˬ, shaˍ laꞈ maˇ cawˬ, awˬ hoˉ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, piˇ g'awˇ bawˬ jaˇ leh zuhꞈ aˍ laˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai toˇ k'ai laˬ te leh, kanˉ te loˆ loˆ-e ve lehˬ, piˇ g'awˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ hui awˬ pon awˬ baˬ tawˆ-e maˇ gaˬ ve mvuhˇ kaˆ yaˇ laˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ laˇ, awˬ baˬ tawˆ-e maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ k'o, miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ-a leh, awˬ yehˉ k'awꞈ paw leh hk'a vehˆ g'a caˇ tuˬ caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ g'a ve, maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve pa taw, awˬ bon oˇ ve hk'e oˇ hk'e g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ te chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bawˬ jaˇ leh shu ve kanˉ htaꞈ ca shoꞈ shaꞈ piˇ leh, a shu yawˇ awˬ to kanˉ teꞈ chiˉ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e tawˇ piˇ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Gawˇ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, a shu yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˆ. Kanˉ maˇ te leh, shu geh k'ai leh tawˇ ca k'aoˍ toˇ chehˇ ve bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ k'oˆ ve kanˉ maˇ cawˬ le. Kanˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui a shaꞈ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha hkeu taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga loꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Lehˬ, kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve cawˬ ve awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peun daꞈ k'ai ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o, hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ g'a muiˬ caˇ tuˬ yoˬ. Muiˬ caˇ htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Ciˉ caˬ hu caˇ paˍ k'o kaꞈ, ciˉ caˬ hu ve htaꞈ yawˇ hkeuꞈ g'a htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ leh, yawˇ cuˇ yiˍ hk'a biˇ piˇ leh, awˬ peuˇ a laˇ hk'a biˇ keu leh coˇ caˇ leh te htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw laꞈ feu laˬ jaˍ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, bawˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw job, ngaˬ hui ve job tehꞈ k'oˆ ve kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a ciˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ce k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw bawˬ yoˬ. Piˇ g'awꞈ nyi htaꞈ nyi, teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te g'a te kaꞈ, yaꞈ piˇ nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh te k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui oˇ ve hk'aw lo leuˉ leh puiˉ la, shiˍ la, cheuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hu g'a ve yoˬ. A shaꞈ hu g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 16 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ hko te paˍ yoˬ law k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, kanˉ te paˍ loˍ maˇ jaˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh chaw kanˉ te paˍ ca ve hkaw naˍ liꞈ htaˇ, chaw teˇ moˍ chehˇ laˇ ve tcuh pawˆ, ngaˬ ve a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ kuiˬ lo kanˉ te la, yaꞈ nyi teˇ nyi te k'o teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ hkanˉ jehˬ daꞈ leh hawˍ ve pa taw, a pehˉ meuˇ hko hk'aw kanˉ ca te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi nyi ma hk'aw kiˍ ve, yawˇ ve kanˉ chi haˆ haˆ peuˬ gaˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ k'ai ve chaw teˇ maˇ lawˬ sheˍ, teˇ moˍ k'awꞈ ca e shaˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awˇ naˍ liꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, teˇ moˍ chehˇ a laˇ ve, ngaˬ ve a pehˉ meuˇ hko kanˉ ca te k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ awˬ hkanˉ maˇ jehˬ-o le. K'o, teˇ sha g'uˇ htaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ ca k'awꞈ nyi ve, kanˉ maˇ te te, kanˉ maˇ cawˬ cawˬ te leh tcuh hk'awꞈ chehˇ laˇ ve mawˬ la teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh, 12 naˍ riˍ htaˇ teˇ moˍ kaꞈ oˇ yawˇ ve hko hk'aw k'ai leh, a pehˉ meuˇ hko kanˉ ca te tcuh ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yawˇ ve kanˉ haˆ haˆ peuˬ gaˇ ve pa taw, 3 naˍ liꞈ htaˇ teˇ pawˆ leh aˬ laˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ liꞈ htaˇ teˇ pawˆ, oˇ ve hk'aw ca k'awꞈ nyi htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ leh jo baˬ ve chaw a mawˬ leh kanˉ hk'aw, oˇ heh hk'aw k'ai leh kanˉ te tuˬ ca k'oˆ piˇ ve, awˬ leh meuˇ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ liꞈ gaˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ la leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ 5 naˍ liꞈ laˬ ve chaw kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve, 3 naˍ liꞈ laˬ ve chaw sha g'uˇ htaˇ laˬ ve, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ liꞈ laˬ ve chaw kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve, mvuhˇ shawˉ 6 naˍ liꞈ awˬ hkanˉ jehˬ ve chaw kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 6 naˍ liꞈ htaˇ laˬ leh 6 naˍ liꞈ htaˇ kanˉ te peuˬ ve chaw teˇ htehꞈ piˇ ve chaw, teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw teˇ htehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 9 naˍ liꞈ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ liꞈ hk'a gaˬ awˬ kaˍ teˇ moˍ chaw awˬ hkanˉ maˇ jehˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw htoꞈ ma cawˬ le. Hk'a maweh g'a teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te-a, hk'a sehˇ g'a teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te-a. Chi sehˇ g'a caˇ kaꞈ chi sehˇ te caˇ k'oˆ meh, oˉ k'oˍ meh k'o oˉ k'oˍ caˇ, mehˍ tu k'o mehˍ tu, mehˍ tu meh k'o mehˍ tu caˇ k'oˆ ve nyi ma maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ceh g'a te kaꞈ g'a te piˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te piˇ-a k'oˆ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'oˆ se te naˍ. Nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon kanˉ te piˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon teˇ htehꞈ loˍ ve pa taw teˇ htehꞈ piˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma chi, nyi ma pfuhˇ leh te ve leh nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ te ve chi peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh te ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le, kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ lawˇ awˬ hk'aw lo hpuiˇ leh vaꞈ leh heh ca k'awehˇ tcuh ve, vaꞈ teˇ nyi ma bvuhˇ ve kaꞈ, hpuiˇ awˬ maˇ bvuhˇ zaꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, vaꞈ bvuhˇ aˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo hpuiˇ ca pawˆ toˇ aˉ leh, awˬ shehˍ hpaˇ ca nyi la ve naˇ teˇ nyi ma kanˉ te ve nyi htaˇ, oˇ hpuiˇ hkui hai tiˉ mawˬ leh, hpuiˇ ceh tiˉ yehˬ shehˍ hpaˇ paˇ lo chehˇ leh zuhꞈ caˆ k'oˆ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve a poˍ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve awˬ bon g'a ve chaw maˇ cawˬ mehˍ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ. Ca taw ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve yehˬ shiˆ ve kaꞈ hk'a pawehˇ shiˆ, hkehˇ tsuhˇ ve kaꞈ hk'a pawehˇ tsuhˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tcuh daꞈ hk'a dehꞈ te, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve taˇ fuiˍ, nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ te piˇ ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ nyi-a ve, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ kanˉ nyi ma pfuhˇ leh te ve htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw, kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te kaꞈ nyi ma hk'a leh pfuhˇ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, kanˉ coˇ caˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te ve, kanˉ te k'o nyi ma pfuhˇ leh te, nyi ma pfuhˇ leh te k'o awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve awˬ bon cawˬ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ laˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ ma htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ma, ka naˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-o. Nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e taˍ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ ve le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve a shu le. Shu maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ma, ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a shehˍ hk'a puiˉ-ehˍ hk'a cheuˬ te tuˬ loˍ ve hk'e, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve chaw k'o, awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ ve, coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ bvuhꞈ awˬ ciˉ taˍ leh, nawˬ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˆ leh nawˬ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon g'a ve hk'e, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ bawˬ tuˬ, coˇ caˇ puiˉ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hto daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ bawˬ ve leh laˇ, kanˉ maˇ ca ve leh laˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ loˍ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ te maˍ lehˬ cawˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ piˇ taˍ ve pa taw, maˇ bawˬ ve chaw awˬ pon k'o kanˉ lehˬ cawˬ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a te ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ ponˬ loꞈ-ehˍ, naˍ liꞈ ponˬ loꞈ-ehˍ te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui shiˍ htaˇ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ puiˉ ve, hk'a dehꞈ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ca chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, kanˉ htaꞈ maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ heuˬ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hawˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve hteˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˆ i gaˆ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a henˇ htawˇ kaꞈ g'a henˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo henˇ leh shiˍ la ve, jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve pa taw, awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhˇ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, ha lehˬ tuˬ te peuˬ te leuˉ ve, hpu leˬ guiˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'a suh hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui ve hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ maˇ miˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, a naˍ gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a naˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh htawˇ laˇ ve pa taw, gu na-e laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ hpehꞈ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh naˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ gu te leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw ngaˬ hui yehˇ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh shiˍ teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Gawˬ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ-e, zuhꞈ mvuhˇ naw lehˬ cawˬ ve k'awꞈ ceuˬ kuiˬ, ngaˬ co ha awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ ve nyi ma g'a jehˬ kuiˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve, suh ve a g'euˆ a lawˬ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, g'a ponˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve tuˬ taˍ, yawˇ ve co feuˍ taˍ, g'a a shaˉ htaˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve caˇ paˍ ngaˬ htaꞈ hoˆ zuhˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ awˬ pon nawˬ hpeuꞈ lawˬ gu laˇ ve, ngaˬ a shaˉ teˇ chehˇ teˇ ceuˬ, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ chehˇ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Suh ve a g'euˆ ha lawˬ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, g'a ponˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve tuˬ taˍ, yawˇ ve co feuˍ taˍ, g'a a shaˉ htaˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ-e, zuhꞈ mvuhˇ naw lehˬ cawˬ ve k'awꞈ ceuˬ kuiˬ, ngaˬ co ha awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ ve nyi ma g'a jehˬ kuiˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve, suh ve a